222. Anel, Marrón, Cañas, Alexander Sosa Benítez. Ellos clasificaron en la milonga de los Zucca. Bienvenidos a la pista. Siguiente pareja, la 232. Ellos son Paola Elizabeth Calizayas Caglia, Darío Martín Artunduanga. Clasificaron en el arranque. Pareja número 220, Carla Georgina Sicarino, Luis Oscar Mandagarán, clasificaron en el Centro Cultural Centella. Siguiente pareja, que clasificó en práctica Zoom, la pareja número 221, María Laura Sastría, Carlos Javier Estigarribia. Con el aplauso y el aliento de ustedes, anuncio que la siguiente pareja es la número 227, Clarisa Aragón, Jonathan Saavedra, clasificaron en la milonga de los Zucca. En el arranque, aquella noche, la pareja 212 también clasificó, está en la final, y ellos son Sonia Cantero, Matías Batista. Aquel miércoles, cuando comenzábamos el campeonato, en la viruta clasificaron Nadia Noemí Ibáñez, Diego Luciano Chandía, la pareja 213. La siguiente pareja es la número 237, Eva Luciana Gorosito, Esteban Adrián de Gregorio, Centro Cultural Resurgimiento, encontró su clasificación. Pareja que clasificó en práctica Zoom, ahí en Villa Malcolm, la pareja 228, Agustina Belén Páez, Sebastián Alejandro Bolívar. Siguiente pareja de finalistas, clasificaron en el Centro Cultural Resurgimiento y son la pareja 238, Mariel Andrea Filadoro, junto con Diego Armando Churquina. Siguiente pareja, la 239, Silvana Prieto, Julio César Montoya Ardila, en La Viruta. Y cerrando esta ronda de final, la pareja número 236, en La Viruta clasificaron Florencia D'Aluisio, Federico Borges. Bienvenida pareja de bailarines, ahora vamos a hacer un giro completo alrededor de la pista para que toda la usina del arte con esta cortina de Vivi La Falsi aplauda y genere clima de final, señores. Esto es Tango Buenos Aires, campeonato de baile de la ciudad. Y estamos cada uno en sus lugares, pareja de bailarines, a ustedes les hablo. El repertorio para ustedes será el siguiente. Milonga de mis amores, Francisco Canaro. Zorzal, del señor del tango, Carlos Cayetano Di Sarli con Rufino. Y la espuela del rey del compás, Juan D'Arienzo.